Thank you.
Viren. Skal du av på denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren.
Berge. Skal du av på denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren.
stasjon Mjølfjell.
høyre side. Skal du av på denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren.
vrieflaten. Skal du av på denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren.
stasjon er Kløve. Skal du av på denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren. Skal du av på denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren. Thank you.
Jæroker. Skal du av denne stasjonen, må du ta kontakt med konduktøren.
bestigning høyre side.